สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะเนาะสวัสดีจ้าดอกไม้งามๆพ่อใหญ่จัดการเฮ็ดของเพิ่นอีกแล้วเริ่มงานแล้วค่ะพ่อใหญ่ฮัลโหล English plant corner has been mended after the major storm. Plant, and we have a new one. เพิ่งเลยจ้าพ่อใหญ่ก็เฮ็ดไปมื้อละต้น2ต้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมักจ้าผู้ใดมีคนถามFC art with plant you want อันนั้นมีคนถามมาว่าพ่อใหญ่มักต้นไม้อีหยังว่าซั่นว่าจ้ามักเบิดซุแนวเนาะจ้า The plants I want right now. Yes. Oi. อ้อย Is that right? อ้อย Oi. Oi. Or anything that flowers. Or anything I can eat. anything ทุกอย่างค่ะดอกไม้ Oi. Oi. You listening? Oi. You listening? เริ่มงานค่ะมื้อนี้เช้าวันศุกร์เนาะ Meanwhile. ปฏิบัติงานเฮ็ดหยังว่าติห้องแห้งเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วที่นี่พ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดหยังว่าติทำความสะอาด Go up there. One Right. slowly Gimbal battery was Yeah. not charged. Right. English plant corner is my hobby every morning. yeah Before my breakfast. I've had Yeah. my breakfast. yeah We didn't do that one, but I have eaten. No, I don't. Right, next job. You can't beat getting in a clean bed. Am I right? yeah Our bed is going to be spotless because I'm just about to jet wash it. โอเคพ่อใหญ่สิอันทำความสะอาดเตียงจ้าแล้วจังสิเอาเข้าไปในห้องเนาะเพราะว่าห้องเฮ็ดเมื่อคืนนี่แล้วจากทุ่มจากยามมื้อติจ้ะเที่ยงคืนจ้ะหลังจากจบไล่สดแล้วแปลการนั้นทำความสะอาดพ่อใหญ่เพิ่นก็คัดกระจกแล้วก็เช็ดพื้นแห้งเรียบร้อยแล้วก็จังเข้านอนแล้วก็แล้วเที่ยงคืนจะตื่นมา6 โมงเช้าว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็สู้ๆค่ะนี่พ่อใหญ่ก็จะทำความสะอาดเตียงแล้วก็จะเอาเข้าไปไว้ในเฮียนเข้าไปไว้ในห้องจ้าเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะคะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งหยังว่าติพาไปเบิ่งอ้อยจ้ามี FC นี่บ้านใกล้ๆนี่เองบ้านโคกกลางจ้าข้ามหนทางรถไฟไปนี่ก็แม่นมื้อเช้ามาทักแป๊วว่าซั่นว่าเอ้าอันผู้ใด FC ว่าซั่นว่าFC ว่าซั่นอันเบิ่งตลอดเด้อว่าซั่นว่าขี่รถแล่นผ่านหน้าบ้านซุมื้อว่าซั่นว่า ว่าแป๋วขี่รถผ่านแล่นผ่านหน้าบ้านเพิ่นจ้าแล้วเบิ่งดูจ้าเพิ่นมาตัดอ้อยจ้าเดี๋ยวที่นี่พ่อใหญ่ได้ว่าโอ้ยอยากซิมเด้อ้อยสิหวานถึงสิสมว่าซั่นว่าแป๋วก็เลยสิย่างไปนั่นทักทาย FC เด้อจ้าเนาะไปกันเตียงล้างตู้ก่อนที่จะเอาเข้าบ้านว่าคุณเต็มจ้ะบ้านเนี่ยอายุเนาะมีพายุอันนี้ก็เดี๋ยวก็เตียงแล้วก็ตู้ล้างแล้วก็จะเอาเข้าห้องนะจ้ะเพราะว่าห้องแล้วต้องมาขึ้นนี่จ้ะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ Can I just say one thing? Yeah You just love telling furniture. Yeah You can jet wash it. พ่อใหญ่บอกว่ามากเครื่องเงินตกแต่งบ้านของเราเมืองไทยจ้ะอันนี้ตู้มาจากบ้านย้ายซื้อจ้ะยืนย้ายมาก่อนบ้านแต่ถือว่าเอาตู้เสื้อผ้าจ้ะที่ย้ายสิเฮ็ดเป็นห้องเสื้อผ้าให้เป็นห้องเลยแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ต้องมีตู้ก่อนนะจ๊ะเนาะมีตู้ยืนย้ายมาก่อนย้ายไม่ได้ค่ะ เอาเปลี่ยนเลยค่ะ Oi! You gonna help me or what? Yes I gotta go No one can see you. Yeah see me it's corner here Okay, no, I can't see you. Right. Oi! You gonna explain what? Don't point. โอ้ย You wanna explain what โอ้ย I mean? โอ้ย Hey you. โอ้ยอยู่Hello. เหมือนกับบอกให้มาเร็วๆหน่อยนะจ๊ะ Can I just say what I'd like you to do now? I'd like you to clean my bottom Yeah of the wardrobe. พ่อใหญ่เพิ่นล้างกันเทิงๆหน่อยจ้ะแต่ว่าข้างล่างเพิ่นล้างบ่ได้เพิ่นก็เลยสิเงือกให้แปลว่าแล้วแปลว่าสิเป็นคนยิงโอเค come on I'm gonna tilt it. เร็ว I'm gonna tilt it. Don't worry about my feet. I'm wellied up. I won't Okay. pick them up because people get a cop on. Okay. Oi! Come on. Oi! I want to plant me. Oi! Go! Turn it on. Turn it on. Oi! Jet wash is overheated. So you know what we're going to do? You know what we're going to do? We're going to cut Take this one.
fail. Hang on. We're gonna glue them together, just like me and you. We're glued together. Let's do it. We're glued together. Go together, join together. เหมือนเราสองคนCan't turn it off. Yes, You drop don't this. start. Okay, go. Put a touch into the way now. Don't take your hand up and do that. Don't use the doors closed. Use the doors closed. Needs to go to the gym. Get washes and happy. Get washes in the shade. You have to stick your finger before you get washed. Take your skin off, yeah? Maybe. Good. Okay. Now, flick the switch, turn the jet wash off. More likely to start. Okay. Right. Have you explained the glue? Well, I give me challenge to พ่อใหญ่บอกว่า put it back down. I don't want to bend down. Oh, you don't want to bend down? Yeah. Do you know how many times I have to bend down? Do you have any idea how many times I have to bend Okay. down? Oh, fuck it. Right, challenge tip. Ready? You're going to do the challenge tip with me? Okay. We're going to do the challenge tip together. Put the noise down. Challenge tip. Okay? Maisie Club. Yeah. Amazing Maisie. That's not you. Amazing Maisie Club. Uh-huh. What the best water in this house. Uh-huh. What? Challenge tip. Do the challenge tip. Come on. You want me to do it now? Yeah. Oh. Okay. Oh, no. Okay. That's it. เย็นชื่นใจ Hang on, let me just. Oh, right down my back. เชื่อกันคนละไม้ละมือ Challenge tip. จะได้เสร็จเร็วนะจ๊ะเนาะโว้ย Oh. A little very bright. The sun very bright. People, well, that's because you're so close to the camera, so it's focusing on you. You see? No, the bright before. No, Look. but see, perfect picture now. Oh, right, okay. Right, that's why I said you don't. All right. You want to put it down and explain. Get out of it. You know what? You were born in Thailand. All you do is to what? To what? Right. The reason why we're being really silly and we're working in the sun Yeah. is we have to take this furniture in the house. We have an awful lot of furniture to clean, so we need it to that. That's why we're being silly, working in the sun. As a rule, take shade when you can. Otherwise, Okay. keep yourself cooled off. พี่ใหญ่บอกว่ามึงแปลว่าเฮ็ดเป็นยังไงเฮ็ดอยู่ตากแดดว่าซั่นว่าเพื่อจะล้างตู้เพื่อจะให้ตู้น่ะแห้งเร็วๆสิได้เอาเข้าอัน I'm worried about you. I'm keeping you cool. โอ๊ย Don't tell. You can't tell me that's not nice now. No I don't like it wet Oh my. Don't like the heat. Don't like it. Move down. โอเคพี่ใหญ่บอกว่าผู้แปลเฮ็ดตากแดดย้อนหยังอยากให้ตู้แห้งเร็วๆแล้วก็พ่อใหญ่ก็เอาน้ำพดเจ้าของเพื่อว่าคลิปครัวจะได้เย็นสบายค่ะ
If anyone wants to come round and help me carry it in. Bye. Bye. There's a malicious rumour going round that the loved one doesn't do anything. Well, basta. You go down there and get my toolbox. Luckily enough, there's nothing in it. But you know that's not going to happen. But I've got to go down and get the pots and pans and trays and the lid. So yeah, so let's go. Oh, the broom at the bed. Okay. Climbing. Going through the madness. Wardrobe nearly dry. White Ang's got to move rooms. Let's just show you where she is. There she is. We've just got to go from the bedroom to the YouTube room. Boo, Boo. working hard? Yes. Yeah. Sweaty. ร้อนมาก Well, I made a bit of a mess while I was cleaning that room. Yeah. There's the bed waiting to be made. We got to move White Ang first. I've done a lot of talking. It's all in English, so I don't know what you're gonna do. ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนเดี๋ยวI am going to write in Thai underneath. And we're gonna put your Buddha Yeah. in that corner as soon as you're finished. Yeah. Okay, so Nearly done. Oh, my leg killing me. Oh, ขาเป็นตะคริว โอ้ยรู้เปล่าว่าแปลทำยังแปลขับบ้านทำงาน do you want a Thailand tip? Yeah. You know when you're working indoors, Yeah. not wise to wear a hat. Oh, I wear that hell you outside before that one. That was hours ago. Oh, Now you feel better. Would you like me to throw a bucket of water over you? no. Oh, okay. Thank To you. take all the fun out of your day. Here's White Ang. Look, White Ang wants to help. So we'll leave you with White Ang. Hello, baby. You'll be in here. Oh, that's it. You just walk right off camera. You'll be in here soon with all your fans and your windows and your ice. So see you later. Later. Ta-da!